Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang, Loi Je lam lapran kaw ndai shata laman arung arai kashun ai manghkang jahkring hkring byin nga ai re lam chye lu ai. Ndai laman arung arai kashun damya hpung ni kawn, marai langai hkrai hkawm sa ai ni hpe masat shingte tawn nna, gumhpraw sumpu kashun ai lam, ja rai kashun ai lam ni hpe galaw nga ai re nga nna, Loi Je ginra masha langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn arung arai kashun damya manghkang jahkring hkring byin ai majaw, mung re masha ni hkawm sa hkawm wa lam hta, shim lam n nga grai hkrit tsang ra ai masa kaw du nga ai re nga nna matut tsun ai re. COVID-19 ana zinli byin hpang wa ai kaw na, Miwa hkran de na gun rai shalai la na yak ai majaw, Sinpraw ginwang ginjaw kata na, mung re masha ni gaw Loi Je de madung gat mari ai lam galaw nga ai re. Ya na zawn mung re masha ni lai wa lai sa dingyang galaw nga ai lam kaw, rung rai kashun ai manghkang byin law wa ai gaw, kani nanghpan malu masha mung grai law wa ai lam ni a majaw re nga nna, ginra masha ni tsun ai hpe shi saw amun tang madun da ai.